n'i bɛ fɛ ka kɛ Ala ka cɛba dɔ ye walima ni maa mun i bɛ fɛ ka kɛ Ala ka musobaw dɔ ye a bɛ sɔrɔ nin waati ninnu de la dugukilafɛ Ala deliw la ka caya i ka wuli dugukilafɛ ka Ala deli ka Ala wele an ko ten maaw ye ɲɔgɔn dan ni Ala deli nin de ye belebele filɛ a tanu naani tɔgɔ jumɛn ye Badara Ali Badara Sajaja kɛramalahu waji'aw belebele ninnu tun bɛ su bɛɛ de kɛ ka seli Alahu Ta'ala ye Badara Ali an bɛ kule ni ale mun ye don o don ni belebele tun ye su seli daminɛ ka kuranɛkalanw daminɛ ni dugu jɛla ni a ɲɛ bɛnna fira fosi t'a la i b'i kunkolo jigin foyi ma o bonya di Badara Sajaja ma Ala deli kɔ dugukilafɛ Ala deli ni dugukilafɛ seli ni dugukilafɛ kuranɛkalanw o de ye nin jɔyɔrɔba di Badara Sajaja ma o ka bɔ a la an bɛɛ bɛ belebele mun kɔ an bɛɛ bɛ Muhamadu mun kɔ sallallahu alayhi wa sallam Muhamadu tun bɛ su bɛɛ de kɛ seli la n ko Muhamadu tun bɛ su bɛɛ de kɛ ka seli a bɛ jɔ fo a sen bɛ funu waatiw bɛ kɛ sen in bɛ pɛrɛn joliw bɛ bɔ a la an ko ten jurumu tɛ cɛba mun na o de ye belebele Muhamadu ye ale ye o kɛ kuma tɛ an jɔn jurumutɔw ma an ta kɛla mun de ye nin kaloba in kɔnɔ balaka minnu bɛ yen nɔ sunkalo fɛ ka nangana ta ka bila kunkolo la ko i bɛ taa misiri la i bɛ taa wajuli yɔrɔ la n'i y'a bɛlɛnbɛlɛn i bɛ taa sɔrɔ juguya de la kare kɔnɔ ni denmisɛnninw ye sunkalo in ma dabɔ o kama sunkalo in kama Alahu Ta'ala depuis sunkalo tile fɔlɔ Alahu Ta'ala bɛ alijana bon bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ ka jahanama bon bɛɛ lajɛlen datugu kelen kelen o kɛra anw ye kalo belebele mun kama ka sitanɛ minɛ ka don nɛgɛ jɔlɔkɔ la a tɛ se ka fosi kɛ an ko ten muminiw ni nin kalo in taara ka sɔrɔ Alahu Ta'ala ma yafa i ma i kan ka i yɛrɛ ɲininka ni danga tɛ i kɔ sabu nin kalo in kɔnɔ Alahu Ta'ala ye kalo in bonya fɔ ka se hakɛ mun na o karamɔgɔ tɛ yen o wajulukɛla tɛ yen o dɔnnibaga tɛ yen mun bɛ se ka kalo in bonya fɔ ka se a dan na i bɛ dɔɔni de fɔ ka dɔɔni to yen an ko ten aw k'aw cɛsiri selijiw ka ta waati bɛɛ aw ka seli Alahu Ta'ala ye aw ka taa yɔrɔw la kuranɛw bɛ kalan yɔrɔ minnu na ka caya aw ka gɛrɛ fantanw na dɛsɛbagatɔw la ka u dɛmɛ ka hinɛ u la nin de ye sunkalo ye sunkalo kana taa kɛ dɔrɔn e k'i ta kɛ ko ayi buramani muso o kɔrɔkɛ o nana ni sukoro bɔrɔ 2 ye ayiwa i jija i cɛ fana ka na ni sukoro bɔrɔ 4 ye Ala m'o fɔ mɔgɔ si ye sunkalo kɔnɔ Alahu Ta'ala ye sun de ɲini dama tan ke i ka kɛnɛ i sen na i ka kɛnɛ i bolo la i ka kɛnɛ i nin na bana fosi t'i la seli i ka sun Ala ye a dɔn k'a fɔ n'i ma sun ni i sala bilahi i bɛ ɲininka kaburu kɔnɔ n ko i bɛ taa ɲɛfɔ mɛlɛkɛw ye sisan denmisɛnninw anw bi jeunes n'i y'a ta k'a lajɛ an ka nin génération n'i ko denmisɛnninw ma ko asalat n'i ye Ala ko kuma fɔ jeune mun ye o b'a fɔ ko Ala ko ce sont des histoires n ko Ala ko tɛ histoire ye ni a kɛra histoire mun ye a dɔn k'a fɔ n'i taara i da kaburu kɔnɔ don o don i bɛ taa ni a ni géographie bɛɛ lajɛlen e fɛ kaburu kɔnɔ yen a dɔn k'a fɔ mɛlɛkɛw bɛ kaburu in kɔnɔ bilahi munkiru nakiru depuis u bɛ taa adamaden su da kaburu kɔnɔ don min maaw ka bɔgɔ kɛ i kan k'u kɔ don k'u tɛgɛ konko ni mɛlɛkɛ belebele 2 munkiru nakiru olu de bɛ dugukolo faran i bɛ dugukolo faran ka mɛn ni mɛlɛkɛ belebele ninnu fɛ ni u sɔnni ye u bɛ sɔnni kɛ ka dugukolo de fara ka na e ɲininka ni mɛlɛkɛ ninnu sera e ma e ɲininkalen o kɔ mɛlɛkɛ ninnu mun de ka gɛlɛ u ma ɲininkali ninnu na o de ye i ka seli ye i ka seli bɛ cogo di i ka seli tun bɛ kɛ cogo di kuma tɛ maa mun tun tɛ seli ayi mɛlɛkɛw t'o ɲininka bilen a dɔn k'a fɔ n'i tɛ seli dɔrɔn i ye kafiri de ye Alakira Muhamadu de ko ten sallallahu alayhi wa sallam mɛlɛkɛw bɛ waati mun kɛ adamaden ka seli waati dama ɲininkali la n'i y'o dɔn bilahi i bɛ siran seli waati kelen kana pan i kunna surtout an balima minnu bɛ Europe aw ka hakili to a la Alahu Ta'ala ka layidu de ka gɛlɛn ni aw ka baaraw ye seli waatiw mana se aw kɛla diɲɛ baara la aw kɛla diɲɛ ci o ci la a ye aw jija a ka o ci ninnu dɔgɔya a ka Alahu Ta'ala ta kɛ Ala ta de ka gɛlɛn ni adamadenw ta ye n ko Ala ta de ka gɛlɛn ni an ta ye an ta ninnu ye yɛrɛ nɛgɛ ni kulonkɛ de ye an bolo yan bilahi n'i taara i da kaburu kɔnɔ don min i bɛ kabakoya sabu a bɛ kɛ i kɔnɔ ko fɛn tun ma fɔ i ye hali bi an ko ten adamaden mana juguya cogo o cogo ka fariya
i bɛ taa safinw gorongo bilenw de sɔrɔ kaburu in kɔnɔ bunteni finma kirikiriw de sɔrɔ kaburu in kɔnɔ hinɛ tɛ minnu dusukun na u ka kinda kelen i bɛ san 100 kɛ ni a dimi ye yanni diɲɛ wuli cɛ an ko ten muminunw ka seli da tɛ don selibali ka ko la a da man di la diɲɛ na yan a da man di la alikiyama jɔ don an bɛ maliyɛn den bɛɛ fo an ko ten maa minnu bɛ ka anw lamɛn nin waati la arajo barikama in sanfɛ ni o ye Peace FM ye aw ka hakili to a la an ni aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ni ala ka jɛn samedi o samedi 17h dimanche don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan tuguni sufɛ 21h ni ala ka jɛn aw ka hakili to a la ni lase ninnu an bɛ ninnu fɔ aw ye de ka adamadenw su ka kɛ ala ko kan ka adamadenw su ka kɛ ala bato kan ka adamadenw siran ala kotaw ɲɛ ka adamadenw siran jurumukow ɲɛ an k'a dɔn ka fɔ nin diɲɛ in ye fu de n ko ten maa caman bɛ yen salon sunkalo ma olu sɔrɔ yan nka ɲinata ye aw sɔrɔ yan aw k'a dɔn ka fɔ san wɛrɛ ta o bɛ aw sɔrɔ yan wa o tɛ aw sɔrɔ yan i ka i ni di alaw ta ala ma k'i cɛsiri alaw ta ala ye k'i jija fo ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ala ko in na ala ko in da tɛ a ye dala kuma tɛ ka furukiya ni jɛma ta ka don ten dɔrɔn ka tile 2 kɛ seli la ko sunkalo daminɛna o tɛ ala ko in ye i bɛ deside de k'i dusukun yɛlɛma ka bɔ juguyaw la ka i ka ko bɛɛ kɛ ala ko ye i taamatɔ alahu i sigitɔ alahu i wulitɔ alahu i datɔ alahu n ko ten bilahi mun ye mali silamɛya segin fasan kɔlɔn kɔnɔ fosi tɛ sabu sufiya janfa la bi ni silamɛw seginna sufiya ma ka sufiya kɛ a ɲɛma an bɛ lafiya diɲɛ na ka tila ka alikiyama jɔ don sɔrɔ sufiya janfala bi mun de bɛ mali kɔnɔ fan bɛɛ fɛ ɲɔgɔn kɛlen don kafiri de maliyɛnw de b'a fɔ ɲɔgɔn ma taabolo ko kama walima nin tɛ n ka parti la u b'a fɔ k'o tɛ silamɛ ko o ye kafiri ye o de wɛrɛlen don mali fan bɛɛ kɔnɔ bi alaw ta ala ye mun de fɔ o ko la a ko n'i ko maa dɔ ma ko kafiri don n'a taara sɛgɛsɛgɛ ka a tigi ka ko ɲɛɲini n'a dɔnna k'a fɔ kafiri tɛ alaw ta ala ko mo in bɛ segin e yɛrɛ de ma i k'a dɔn k'a fɔ o tuma na e yɛrɛ de ye kafiri ye ni kafiri bɛ yen kafiri fila ma tɛmɛ e yɛrɛ de kan ka maaw ye dɔrɔn k'u ma ko kafiri n'a sɛgɛsɛgɛra k'a sɔrɔ kafiri tɛ a dɔn k'a fɔ e mun bɛ k'a fɔ karamɔgɔkɛ e de ye kafiri ye an ka fara ne ko la ilaha illallahu e ko la ilaha illallahu an bɛɛ ko la ilaha illallahu muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam anw de bɛ tila k'a fɔ ɲɔgɔn ma tuguni ko kafiriw mun kama k'a ye tiɲɛ fɔ e ka ko la walima a tɛ e ka taabolo la walima a tɛ e ka parti la a ye ala ka tiɲɛ fɔ a ma e ka tiɲɛ fɔ e b'a fɔ ko kafiri diinɛ ka bɔ nin fasa kɔlɔn ninnu kɔnɔ diinɛ ka bɔ nin maɲumantɔ ko kɔlɔn ninnu kɔnɔ ninnu ka ban mali kɔnɔ ten muminunw ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'i taara suguba kɔnɔ nin ye wabiya ye nin ye sufi ye nin ye taabolo ko tɛ yen i b'a ye u bɛɛ bɛ feere kɛ ka jagow kɛ ka wariw falen ɲɔgɔn bolo u bɛnnen don ni intérêt kow don u yɛrɛ bɛɛ ka hɛrɛ bɛ mun na u bɛnnen don nka ni u bɔra o yɔrɔ ninnu na mun de bɛ yen nin t'an ka taabolo la nin ye kafiri ye nin t'an ka tɔn na nin ye kafiri ye nin t'an ka parti la nin ye kafiri ye minnu tɛmɛna n'olu tun y'a n'i y'a sɔrɔ olu y'a kɛ an ka nin diɲɛ laban wajulu kɛcogo in de la sisan y'a sɔrɔ maaw tɛ donna silamɛya la muminunw kana ala kira muhamadu ka baara kɛ fu ye karamɔgɔw a kana ala kira ka baara kɛ fu ye karamɔgɔ jumɛnw ko don karamɔgɔ jumɛn bɛ nin lase ninnu kɛ sitanɛ ka karamɔgɔw ko don sabu alamɔgɔ si tɛ sɔn ka maa o maa ko la ilaha illallahu alamɔgɔ si tɛ sɔn ka fɛ o ma k'o ye kafiri ye kumakan kelen min bɛ adamaden kɛ silamɛ o de ye la ilaha illallahu ye ni mɔgɔ y'o fɔ ka ban kan'a fɔ a ma ko kafiri n'o tɛ i yɛrɛ de ye kafiri ye alaw ta ala kumakan don an bɛ mumini bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo waati bɛrɛ tɛ an bolo waati korolen don an ko ten dimanche an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan tuguni arajo Peace FM arajo barikama in sanfɛ 21h ni ala ka jɛ dimanche ne ni aw an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan tuguni aw tulo bɛ aw denkɛ aw balimakɛ de kumakan na Cheikh Gawusu Dukure Kiyasu le guide spirituel d'Ansarullah in tansurullaha yansurukum an bɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo maaw y'a ɲini ko an k'an ka telefɔni nimero fɔ an bɛ na an ka nimero fɔ bɛɛ lajɛlen
n'i ma faamuya mun sɔrɔ lase mun kɛla sisan n'i ye an wele ni ala ka jɛ an bɛ i la faamuya i ma yɔrɔ minnu faamu an bɛ faamuya di i ma o de ye 63 59 46 85 63 59 46 85 63 59 45 85. Alaman labanyana, alaman israma damanade, amina. Aganyo kuwale fola, kau kasira bila dagantiginye, kau suni mogomanga. Kau kasira bila dagantiginye, kau suni morimanga. Kau kasira bila dagantiginye, kia suni mogomanga. Kau kasira bila dagantiginye, kau suni morimanga. Kau kasira bila dagantiginye, kau suni morimanga. Tina doni mimbega kau sula, kau suni morimanga. Urana doni mimbe kiasu morila, gausuni morimanga. Hadisa doni mimbe dukure morila, gausuni morimanga. Gau gasira bila dagantinye, gausuni morimanga. Gau gasira bila dagantinye, gausuni morimanga. Jeli bora jelila benisiado, gausuni morimanga. Fune bora jelila benisiado, gausuni morimanga. Gausu bora morula oya. Gausuni morima maragade ungana gama yo mi gausuma gausuni morima kuana toro mi kiasuma gausuni morima wasili jara wolode yo mi gausuma gausuni morima wa yesira bila dagantiginya mori kaini morima ga gasira bila dagantiginya gausuni morima me kule gausula dugu kologa gausuni morima Yatima doji mi gausuma gausuni morimanga fala doji me kiasuma gausuni morimanga Baisa dugure badanja yo mi kiasuma gausuni morimanga Wangari dugure badanja yo mi gausuma gausuni morimanga Saidu dugure badanja yo mi gausuma gausuni morimanga Moyo dae sabali yo be gausula gausuni morimanga Mudae sabali yo be kiasula gausuni morimanga Jogonyuma ya koba yo be kiasula gausuni morimanga Kushala kauga nagama yo mi gausuma gausuni morimanga Siga soka uga bele mi gausuma gausuni morimanga Yakuba dugure chanda baga mi kiasuma gausuni morimanga Bafili jara kanagama de gausuyo gausuni morimanga Oho au yesira bila mori gainye gausuni morimanga Gauga sira bila daga diginye gausuni morimanga Kone bi gausuma gausu dugurema Nekami gausuma Bafili wololila Nekami gausuma Bafili jara de wololila Mama Fanta wololila Maria made wololila Sinde bachili de wololila Ege kurana do Ninga jogo wale Eduye hadisa do Ka jogo wale asa Ibora cheba mina Ebora wali ubaudela Ebora ngana mina Ibora chemina chaudela Yakuba dugurela Ale muri edre Lasrari sira gambali duguka Nema nyogona Kurana kalana mali dugula Nema nyogona Adisa doni na jiye kono na maya kunyogona Sira bubola dugu kologa mashe kunyogona Soti pahadenga munu magawusu ekera mori ebi Soti pahadenga munu makiasu ekera doni bae Kuchalaka uka jugu sompere neka miga usuma Bama koka uka nyemina kele neka miga usuma Bama koka uka demandi neka mikia suma Basili denga yo Baisa badenja yo Balamini jigi ya yo Wa esira bila dagantinye Gausuni morimanga Gauga sira bila dagantinye Kia suni morimanga What you day?